ib ntu zoo mloog kawg nkaus li thiab. Kuv tsoom phooj ywg los peb sib cog mloog ua ke, seb nws yuav lom zem npaum li cas. Vaj Koob txawm ncig ncig mus txog nyob rau ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob ntawd ces lawv txawm muab lub npe hu ua Naj Cab no. Yog li ntawd, thaum Vaj Koob ncig mus txog, Vaj Koob txawm mus so nyob rau ib yim Hmoob. Vaj Koob twb mus nyob tau li ob peb hnub lawm, ua cas cia li pom ib co Suav tuaj sau se coob coob rau hauv lawv lub zos. Lub zos no ces Vaj Koob thiaj li tau nug rau lawv txhua leej txhua tus. Ces txhua leej txhua tus ntawd lawv cia li teb rau Vaj Koob tias nyob rau txhua txhua lub hlis ces cov Suav no lawv yuav tsum tuaj sau se nyob rau peb lub zos no xwb. Yog tias leej twg tsis muaj se, muaj nyiaj muaj txiaj rau lawv ces lawv yeej muab tua pov tseg, thiab lawv yeej muab coj mus puag tom lawv lub zos lawm. Yog li ntawd thaum lawv hais li no rau Vaj Koob ces Vaj Koob kuj xav xav ib nyuag pliag, ces Vaj Koob thiaj txawm hais ntxiv rau lawv tias cov Suav no lawv nyob rau qhov twg tuaj, thiab cov Suav no lawv muaj coob npaum li cas los yog tias yeej tag li cov uas tuaj peb pom ntawm no lawm. Ces lawv txhua leej txhua tus kuj hais zom zaws rau Vaj Koob tias lawv cov Suav no mas coob heev li, thiab lawv cov Suav no yog teb co txawj txawj ntaus ntaj, txawj sib tua nkaus xwb. Peb cov Hmoob yeej kov los lawm ntau leej ntau tus, yeej tsis muaj leej twg yuav kov yeej kiag li. Nyob li ntawm cov Suav tag nrho ntawm no, tus thawj ces txawm yog tus hnav khaub ncaws dub ntawd ntag. Ho nyob li ntawm tus thawj loj lawv tus xib hwb kiag ces nws yeej tsis tuaj li, nws nyob puag tom zos xwb, nws tso nws cov tub teg tub taw tuaj mus sau se nyob rau peb lub zos no xwb. Txhua txhua lub hli lawv yuav tsum tau tuaj sau se. Leej twg muaj nyiaj ntau los muab ntau, muaj tsawg los muab tsawg. Yog leej twg tsis muaj ces tej poj niam me nyuam yog lawv ntshaw leej twg lawv yeej coj mus lawm tag huv tib si, yog tsis muaj ces lawv muab tua pov tseg xwb. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus thiaj li ntshai ntshai thiab rau rau siab khwv txhawm kom lawv tuaj sau se yus tau muaj khoom rau lawv los yog muaj nyiaj muaj tej txhuv mov noj lauj rau lawv sawv daws. Yog tsis muab rau lawv ces lawv yeej muab yus tua pov tseg xwb ntag. Thaum lawv hais li no rau Vaj Koob ces Vaj Koob txawm muab lawv cov lus coj los xav tag nrho. Ces Vaj Koob thiaj li hais kiag rau lawv tias tej zaum cov Suav no lawv ua li no ntshe yuav tsis ncaj ncees rau peb haiv Hmoob lawm. Ces txhua leej txhua tus thiaj li teb rau Vaj Koob tias txawm lawv yuav ua tsis ncaj rau peb haiv Hmoob los yeej tsis muaj ib tug Hmoob uas yuav mus kov yeej lawv yuav hais tau lawv li. Ces peb thiaj li cia rau lawv caij tsuj peb txhua hnub txhua hmo li no xwb. Nyob rau txhua txhua lub hli ces yuav tsum tau npaj qoob npaj loo, npaj nyiaj npaj txiaj coj los them se. Yog tsis li ntawd lawv tuaj ces lawv yeej tsum muab ib co neeg los yog tias cov me tub me nyuam coj mus lawm tag huv tib si coj mus ua lawv neeg thiab. Nyob li ntawd cov tsis muaj ces lawv yeej muab tua pov tseg lawm ntag. Ces cov Suav no lawv txawm tuaj coob rau hauv lawv lub zos. Ces cov Suav no lawv tuaj nkag ib lub tsev dhau ib lub tsev, leej twg muaj dab tsi los yeej muab rau tag huv tib si. Yog tias tsis muaj nyiaj muaj txiaj, tsis muaj txhuv mov noj tej ces yeej muab tej qaib tej npua coj los rau lawv tib si, lawv mam coj mus muag, lawv coj mus tua. Yog li ntawd Vaj Koob thiaj li tau mus nug rau cov Suav ntawd tias yog vim li cas nej cov Suav no thiaj li tuaj sau se peb haiv neeg Hmoob no. Ces tus thawj Suav no nws thiaj txawm luag nrov nrov rau Vaj Koob tias vim peb cov Suav no twb yog nom yog tswv lawm, leej twg thiaj los hais tau peb. Nyob rau txhua txhua hnub los yog txhua txhua lub hli peb tsum tuaj sau se cov niam txiv pej xeem uas yog cov Hmoob ntawm no xwb. Yog tias leej twg tsis muaj khoom rau peb ces peb yuav tsum muab tua pov tseg xwb ntag. Lawv txawm hais li no rau Vaj Koob ces Vaj Koob thiaj li hais rau lawv sawv daws tias yog nej ua li no ntshe yuav tsis ncaj ncees rau peb haiv Hmoob lawm. Nyias khwv nyias noj nyias li no xwb ces yeej tau kawg. Tsis zoo li nej, nej yuav mus nyob dawb nyob nyob txog hli txog xyoo ces yuav mus sau luag se nqa luag zaub mov noj coj los ua yus tug xwb. nqa luag nyiaj luag txiaj, tua luag poj luag sev. Yog li ntawd, Vaj Koob hais li no rau cov Suav ces kuj ua rau cov Suav no sib sib ntsia tag. Ces cov Suav no txawm hais lus Suav sib tham cuag dab tsi, lawv txawm hais tias tus nyuag Hmoob no yog vim li cas nws yuav xav tuag ua luaj li. Yog tias nws xav tuag dhau lawm ces peb cia li muab nws tua xwb, tsis tsim nyog peb yuav los nrog nws tham nkim lub sij hawm kiag li. Ces cov Suav no txawm muaj kiag ib tug rho hlo nws rab ntaj taws kiag rau Vaj Koob tias, koj nyuag Hmoob ntawm ko tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Puas yog tias koj xav tuaj nrhiav kev tuag koj thiaj li tuaj nrog peb tham zoo li no? Ces Vaj Koob ntsia ntsia lawv tas, Vaj Koob txawm hais kiag rau lawv tias, nej cov Suav ntawm nej ntag yog cov yuav tuaj mus nrhiav kev tuag na. Ho zoo li peb cov Hmoob ntawm no peb yeej nyob peb vaj peb tsev, nyob peb zej peb zog, peb tsis tau tuaj mus sau se tua nej niam txiv pej xeem nyob rau nej lub zos. Peb tsuas nrhiav peb noj, peb tsuas nyob peb zej peb zog xwb. Nej txhua leej txhua tus tuaj no ces tej zaum yeej yog tuaj nrhiav kev tuag xwb. Ces ua rau cov Suav no haj yam yuav mob siab tuaj, ces tus Suav no txawm dhia teb plhaw los mus txawb ntua ntawm Vaj Koob xub ntiag, hais kiag rau Vaj Koob tias, koj nyuag Hmoob no tej zaum koj yeej xav tuag lawm. Ua li ntawd kuv mam muab koj tua rau ntawm no ntag. Ho nyob li ntawd lawv tus thawj ces yeej tseem nyob rau puag saum tus txiv nees xob. Ib tug thwj tim nws thiaj li nqis kiag los, nws txawm los hais li ntawd rau Vaj Koob tag nrho. Ces Vaj Koob txawm hais kiag rau tus thwj tim ntawd tias, nej yuav tua kuv los yeej tau kawg, tab sis mas yog nej tua tsis yeej kuv, nej puas yuav muaj lub ntsej muag tuaj sau se nyob rau lub zos no lawm? Yog tias nej tua yeej kuv, ces nyob rau lub zos no nej txawm yuav tuaj sau se ib hnub ob laj peb lwm los tsuas yog nej muaj zog tuaj xwb. Ho yog tua tsis yeej kuv, ces kuv yuav muab nej cov ntsej muag ntawm nej tua kom tag rau hauv lub zos no ntag. Ces cov Suav no lawv ntsia ntsia Vaj Koob tas lawv txawm sib tw luag zom zaws. Ces tus Suav no thiaj li hais kiag rau Vaj Koob tias, koj tus nyuag Hmoob ntawm ko, ces mus hais lus khav theeb cuag li koj yog ib tug nom. Ua zoo tsam ib chim koj yuav tuag tsis muaj ntxa na. Ces lawv txawm hais li no rau Vaj Koob, ces kuj yog ib lo lus uas khib thiab, ces Vaj Koob thiaj li rho hlo Vaj Koob rab ntaj. Nej cov Suav ntawm no, yog tias hnub no kuv tso nej mus tej zaum nej yuav tsum tuaj tsim txom peb neeg Hmoob txuas mus ntxiv xwb. Yog li ntawd kuv yuav tsum tau muab nej tua rau ntawm no xwb. Ces Vaj Koob txawm nam zog mus ze zog rau tom tus Suav, ces tus Suav ntsia ntsia Vaj Koob tas, ces tus Suav txawm dhia teb tej tus tuaj mus txiav nreeb rau Vaj Koob rab ntaj. Vaj Koob muab Vaj Koob rab ntaj los mus thaiv kiag. Thaum tus Suav no nws nrog Vaj Koob sib tawm tsam, txiav ob peb ntag ua ke, ces cov Suav no lawv ntsia Vaj Koob yeej yog ib tug tib neeg uas thaiv tau ntaj zoo heev li thiab. Ces cov Suav no txawm nqis kiag peb leeg los ntxiv, lawv sawv daws koom tua Vaj Koob. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Vaj Koob txawm txheev tsuag tsuag ib zog khawv koob tag nrho rau nws rab ntaj. Vaj Koob txawm txiav teb ntag tom no tuaj mus, nyob li ob dag deb ntawd rab ntaj twb mus tsis txog tab sis mas nws yog txuj ci khawv koob ces txawm teb txiav kiag mus, ua rau ob tug Suav ntawd ces ob sab caj npab tu nrho poob nthav rau tom av, ua rau ob tug Suav ntawd ces quaj la ntshav ces txuas ntsos, ua rau ntawm lawv tej zej zog ntawd ces me nyuam yaus ces ntshai li ntshai quaj cuag dab tsi rau ub rau no. Ho nyob li ntawd cov laus ces lawv khiav tag huv tib si rau puag tom hav zoov hav tsuag mus pw liaj pw teb lawm. Tsuas tshuav Vaj Koob teb leeg nyob rau ntawd nrog cov Suav sib tawm tsam xwb. Yog li cov Suav no lawv thiaj li tau nrog Vaj Koob sib ntaus sib tua. Nyob li ntawd cov thwj tim ces nws muaj 20 leej diam nrog rau lawv tus thawj. Lawv tus thawj no mas nws kuj yog ib tug thawj tub rog los ib tug thawj hauj lwm thiab xwb. Lawv tus thawj loj nyob puag tom zos lub npe hu ua Ntxoov Leej no. Ces tus thwj tim ntawd no nws thiaj li tau coj cov tub rog no tuaj mus sau se nyob rau hauv lub zos Hmoob no xwb. Yog li ntawd lawv txhua leej txhua tus thiaj li nrog Vaj Koob sib tawm tsam. Thaum lawv sib ntaus sib tua tuaj mus ces Vaj Koob twb muab lawv ob tug thwj tim los yog ob tug tub txib txiav nws ob sab tes tu nrho rau hauv av lawm, ces ob tug ntawd ces yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav sawv los mus nrog Vaj Koob sib tua ntxiv lawm. Ho nyob li rau ntawm ob tug ces nkawd txawm ntsia ntsia Vaj Koob tag nrho ces nkawd thooj txhij txiav teb to tuaj. Vaj Koob nqus zog Vaj Koob lub nrig ntaus tib teb tom no mus ua rau ib tug ces pov rhees li ob dag deb rau puag nrad, los av tag puag nrad xwb. Ho nyob li ntawm ib tug ces nws txawm txiav nws rab ntaj tuaj mus ces Vaj Koob muab Vaj Koob rab ntaj los thaiv nrov nreeb no ib nyuag teg. Vaj Koob rab ntaj ntawd nws yog ib rab ntaj tooj dub ntaus nrog ntawm nws cov txuj ci khawv koob tib si, ces rab ntaj ntawd nws yog rab tawv heev li. Ua rau tus Suav rab ntaj ntawd ces hniav zuav tag huv tib si. Mloog zoo li Vaj Koob nws maj mam thaiv tuaj mus xwb, tab sis mas ua rau tus Suav ntawd ces nws rab ntaj tuaj mus theev Vaj Koob rab, ces ua rau nws sab tes ces plam plhuav ntawm rab ntaj, tus Suav ces poob rau poog tib tug zoo li cas ntawm Vaj Koob ib sab. Tes dawb tes npliag yeej tsis muaj ntaj li, rab ntaj ces los theev Vaj Koob rab ces yeej poob rau puag tom ub lawm. Ces tus Suav no nws thiaj li nyem loo nws ob lub nrig nrog Vaj Koob sib ntaus. Ces Vaj Koob txiav tib ntaj tom no tuaj mus ua rau nws lub caj dab tu nrho poob thav rau av. Ces ua rau cov Suav sawv daws lawv coob coob nyob rau puag saum cov nees, ces lawv siab siab ntsia tag ces lawv txawm hais kiag rau lawv tus yawg loj tias, tej zaum yuav tsis tau lawm, tus tib neeg Hmoob no nws txawj ntaus txuj ci khawv koob heev li, thiab nws txawj sib tua heev li, ntshe peb yuav kov tsis yeej nws. Ua li no peb rov qab mus xwb. Ces tus thawj ntawm no nws thiaj li hais kiag rau cov thwj tim sawv daws tias nej tsis txhob ntshai kiag ntag, nws ib nyuag leeg xwb peb coob npaum li no peb yeej tsis ntshai nws kiag li. Peb saib nws ces yog nkaus cov nyuam qaib uas nyuam qhuav daug xwb, peb tsis tas yuav ntshai nws kiag li. Peb coob npaum no yog peb ua tiag tuaj mus tej zaum nws yeej yuav kov tsis yeej peb. Thaum tus thawj no hais li no tag nrho, ua rau cov thwj tim lawv sawv daws kuj teb zom zaws tias, txawm nws ib leeg xwb los nws muaj txuj zoo heev li, ces peb kov mus ntxiv ntshe peb yuav kawg tuag xwb ntag. Ces lawv txawm hais li no sawv daws, ces tus thawj uas nrog lawv tuaj ntawm no, nws thiaj li hais kiag rau lawv tias, cas nej mus tais caus tag npaum li nej? Ces nws txawm rho hlo nws rab ntaj ya tib teb tom no tuaj mus txawb ntua rau ntawm Vaj Koob xub ntiag li ob dag ntawd xwb. Ces nws hais kiag rau Vaj Koob tias, koj nyuag Hmoob ntawm ko heev kawg nkaus li yom. Txawm tias koj yuav tua yeej lawv los nyob li ntawm kuv tej zaum koj yuav hla tsis dhau kuv lawm. Ces tus Suav no nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj tsa kiag siab siab rau puag saud. Nws txawm txheev tsuab tsuab zog khawv koob tag nrho, ces nws thiaj li txiav teb tau tuaj, Vaj Koob muab kiag Vaj Koob rab mus thaiv nrov nreeb no ua rau Vaj Koob thim kiag li ob ruam thaub qab kiag rau puag tod. Tus Suav ntawd ces yeej nres nrheev qhov qub yeej tsis thaub qab kiag li. Ces Vaj Koob ntsia kiag lawm tus Suav no yuav tsis yog ib tug dog dig kiag thiab. Ces Vaj Koob txawm txheev tsuag tsuag ib zog khawv koob rau Vaj Koob rab ntaj tag nrho. Vaj Koob thiaj li txiav kiag tom no tuaj mus, tus Suav nws kuj rho hlo nws rab ntaj txiav kiag tod tuaj. Tab sis Vaj Koob rab ntaj yog ib rab uas ua los ntawm cov hlau zoo kawg nkaus li, thiab nrog rau nws cov txuj ci khawv koob ces tawv heev li, txiav teb tom no tuaj mus ua rau tus Suav ntawd muab nws rab los cug nkaus. Thaum nrov nreeb no tag nrho xwb, ua rau tus Suav ntawd ces txhos caug ntua rau av, vim Vaj Koob rab ntaj Vaj Koob dhia txiav tuaj mus muaj zog dhau lawm. Ua rau tus Suav no nws txhos caug ntua rau av qawj li ob ros rau puag hauv. Ces tus Suav no txawm teb zog hauv tuaj ua rau Vaj Koob ya plho dua thiab poob thav rau puag tom ub. Ces tus Suav no txawm hais kiag rau Vaj Koob tias, koj nyuag ko txuj zoo kawg nkaus li thiab yom. Ces Vaj Koob nws rov qab los kiag tod los txog ntua ntawm tus Suav hauv ntej li peb dag ntawd, Ces Vaj Koob txawm hais kiag rau tus Suav tias, koj nyuag ntawm ko los yeej tsis dog dig kiag li thiab. Thov koj muaj tsab peev xwm tuaj mus sau se peb haiv neeg Hmoob los koj yog ib tug tib neeg muaj txuj ci zoo kawg nkaus li lawm. Ces Vaj Koob txawm hais li ntawd tag nrho rau tus Suav, ces tus Suav nws kuj luag luag thiab xwb. Tus Suav no txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, rub zog nws lub nrig lawj xeeb ntaus tib teb tom no tuaj mus. Vaj Koob rub kiag Vaj Koob lub nrig lawj xeeb ntaus tib teb tod tuaj mus thiab. Thaum ob lub nrig no tuaj mus siab theev nrov nthaj no xwb ua rau tus Suav no ces ntxeev hlo li ob dag rau puag tod, ho Vaj Koob tseem sawv nres nrheev qhov qub thaub kiag ib ruam xwb. Ua rau tus Suav no sawv tsees los ntuav kiag ib pas ntshav dub ncia ntag. Ces tus Suav no thiaj li hais kiag rau Vaj Koob tias, koj nyuag ko txawj txuj ci zoo kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sij hawm no kuv tsis muaj caij nyoog yuav los nrog koj sib ntaus sib tua lawm. Cia peb mam li sib ntaus sib tua nyob rau lwm zaus xwb. Ces lawv txawm sawv daws sam kiag rau puag saum cov txiv nees, sib tw khiav nrov vij voog no rau puag tom ncauj ke lawm. Thaum lawv sib tw khiav rau puag tod tag lawm ces Vaj Koob mam li tig los mus xauj lawv cov tsev ib lub dhau ib lub. Ua cas lawv cov tsev yeej tsis muaj ib tug neeg nyob rau hauv li lawm. Lawv cov tsev ntawd ces teb co txias to yeej tsis hnov ib lub suab sab li lawm. Lawv twb khiav mus pw liaj pw teb tag huv tib si. Ces Vaj Koob txawm nyob nyob ib nyuag pliag, ces twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces Vaj Koob txawm xav tias yog Vaj Koob nyob mus ntxiv los ntshe tsis muaj neeg no, Vaj Koob tsis pom qab nyob. Ces Vaj Koob thiaj li npaj tsuag tsuag Vaj Koob cov nra nyob rau lub tsev hauv, txawm lawv kiag cov kwv tij Hmoob no qab rau puag nram lawv cov liaj cov teb lawm. Thaum Vaj Koob mus txog rau puag nram lawv cov liaj cov teb ces Vaj Koob txawm mus qhia ib tug dhau ib tug tias, nyob li ntawm cov Suav no ces lawv twb khiav mus tsev tag huv tib si lawm. Ces Vaj Koob txawm mus qhia li no tag nrho rau txhua leej txhua tus cov txiv tsev uas lawv pw puag nram liaj nram teb. Yog li ntawd lawv sawv daws thiaj li rov qab los mus rau puag pem vaj pem tsev tag huv tib si. Nyob rau thaum lawv los txog puag pem vaj pem tsev ces ob tug Suav uas Vaj Koob muab txiav tes rau ntawd nws yeej dhia mus tsev lawm, tab sis mas ob sab tes tseem nyob ob sab zoo li qub ntawd ntag, ob sab o o xiv xiav lawm xwb. Ces lawv txawm hais kiag rau ob peb tug hluas lawv muab nqa kiag mus pov kiag rau puag tim ntug zos. Nyob li ob sab tes ntawd ces tsis paub xyov lawv coj mus pov rau puag tim ntug zos, dev thiab npua yuav muab sib txeeb sib huas li cas los yeej tsis paub li. Ho nyob li ntawm cov Suav ces lawv txawm khiav mus tsev tag nrho rau puag tom lawv lub zos lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no Vaj Koob thiaj li tau tuaj mus nrog lawv nyob rau lawv lub zos no tau li ib nyuag ntu thiab. Vim yog Vaj Koob ntshai lawm tias ib hnub twg cov Suav no lawv yuav tsum rov qab tuaj xwb, yog Vaj Koob tsis nrog lawv nyob twj ywm hauv lawv lub zos no, ib hnub twg cov Suav no lawv tuaj ntshe lawv yuav tuaj muab cov neeg nyob rau lub zos Naj Cab no tua kom tuag kom tag xwb. Ces Vaj Koob thiaj li tau nrog lawv nyob rau lawv lub zos no. Ces Vaj Koob txawm mus ua tau ib lub nyuam tsev nyob rau puag tom ntug zos, ces Vaj Koob txawm tuaj mus nyob rau hauv ntag. Vaj Koob yeej tsis muaj ib tug kwv ib tug tij nyob rau lawv lub zos Naj Cab no kiag li. Ces Vaj Koob lam tuaj mus ua tau ib lub nyuam tsev me me nyob rau tod, Vaj Koob cia li tuaj nrog lawv nyob, ua liaj ua teb, nrog lawv mus liaj mus teb, tua nas tua noog, nrog lawv tham pem nyob rau lawv lub zos no. Yog li Vaj Koob twb nyob nyob los tau li ob xyoos tom qab, ces Vaj Koob yeej xav lawm tias tej zaum cov Suav no lawv yuav tsis tuaj lawm, lawv twb mus ntev tag npaum li no, tej zaum lawv yuav tsis tuaj lawm. Ua cas nyob rau ib hmos lub ntuj los nag hlob hlob kawg nkaus li. Ces Vaj Koob txawm ua npau suav, kob nag ntawd ces loj tshaj plaws li, ua rau lawv lub zos ces raug dej nyab tag huv tib si, ua rau cov poj niam me nyuam, cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Naj Cab no ces raug dej nyab tuag tag huv tib si, tsuas tshuav Vaj Koob tib leeg lawm xwb. Yog li ntawd thaum Vaj Koob nws npau suav li ntawd ces nws txawm tsim dheev los, ua cas lub ntuj nws twb kaj qaib ces khiav ntsuag qees nraum zoov lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Vaj Koob mam li sawv los mus ua tshais noj tag. Ces Vaj Koob txawm xav xav tias yog vim li cas Vaj Koob yuav mus npau suav zoo li ntawd. Kob nag ntawm no mas nws txawm kuav ib co dej daj rhuv los mus nyab rau lawv lub zos ces tib neeg ces tuag tag huv tib si. Ces Vaj Koob thiaj xav tias yuav ua li cas thiaj li hloov pauv tau nws zaj npau suav ntawd no. Vaj Koob thiaj li hais kiag rau cov niam txiv pej xeem sawv daws tias, nyob li rau hnub no ces nej npaj nej cov khoom kom tag nrho mus pw liaj pw teb kom tag huv tib si. Yog tias nej nyob dhau hnub no mus rau tag kis lawm, tsis paub xyov nws tseem yuav zoo li cas, xyov pab puas yuav tau nej thiab. Ces nej cia li npaj kom tag nrho nej cov khoom, tso hnub no nej mus pw puag nram liaj nram teb li plaub tsib hmo saum no. Yog tias pom kuv tuaj caum nej ces nej mam rov los, yog tsis pom kuv tuaj lawm ces nej tsis txhob los kiag li. Ces Vaj Koob txawm hais li no rau lawv tag nrho, ces lawv sawv daws txawm npaj tsuag tsuag lawv cov khoom. Lawv thiaj li sib ev sib pus me tub me nyuam quaj ziag qees tuaj mus rau puag nram liaj nram teb, pus niam qaib txiv npua tuaj mus tib si. Thaum lawv tuaj mus rau puag nram liaj nram teb tag lawm ces txawm tshuav ob peb yim ntag. Lawv yeej tsis ntseeg Vaj Koob li, lawv yeej xav tias ib tug nyuag neeg zoo li Vaj Koob tuaj xwb. Lawv yeej tsis paub tias xyov nws lub siab yog siab dab tsi thiab nws caj ces yog mus li cas. Es nws ho yuav paub cov Suav no, nws ho yuav paub lub neej tom ntej tau li cas thiab. Ces lawv yeej tsis ntseeg li na, ces lawv yeej sawv daws nyob. Nyob li ntawm cov uas lawv ntseeg Vaj Koob lus, lawv tuaj mus rau puag nram liaj nram teb lawm, ho nyob dua li ntawm ib txhia ces lawv yeej tsis quav ntsej li. Lawv nyob hauv zos nphoo ntxuas li qub xwb. Yog li Vaj Koob hais npaum li cas los lawv yeej tsis mus li. Ces Vaj Koob kuj kav liam kuj tsis hais lawm thiab, ces Vaj Koob kuj rov qab mus nyob rau puag tom Vaj Koob lub tsev lawm. Ua cas nyob rau hmo ntawd ib tag hmo tsaus ntuj xwb, ces txawm hnov suab nyuj suab nees nrov vij voog tuaj dhia vij vwg tuaj mus. Vaj Koob mam li sawv tsees los ntsia kiag rau puag tim ncauj ke, ua cas cov tub rog Suav mas coob tsis coob mas tsis paub hais li. Nyob li ntawm 100 tawm leej neeg xwb. Yog li ntawd Vaj Koob thiaj li hais kiag rau lawv txhua leej txhua tus, nej puas pom thiab puag tid nws yog dab tsi? Ces cov Suav no lawv tuaj nto plaws rau puag tim roob ces lawv txawm nres nrheev puag tid, nuam yaj tuaj mus rau ntawm lawv lub zos. Ces Vaj Koob thiaj li hais kiag rau lawv txhua leej txhua tus tias, nej puas yuav ntseeg kuv thiab? Yog tias nej tsis ntseeg kuv ces kav tsij nyob twj ywm ntag. Yog tias nej ntseeg kuv thiab no ces kav tsij npaj tsuag tsuag nej cov khoom tam sim no mus kiag puag nram liaj nram teb los yog khiav rau hav zoov hav tsuag tam sim no ntag. Nyob rau tam sim no, lub hmo no cov Suav no yuav tuaj tua peb haiv neeg Hmoob lawm. Ces ua rau cov niam txiv pej xeem no ces lawv yeej tsis nco npaj dab tsi kiag li, vim lawv pom cov Suav no coob dhau lawv ntshai heev li. Lawv cia li khiav vij voog rau puag nram hav zoov puag tom kev mus liaj mus teb lawm xwb. Ces nyob li ntawd Vaj Koob ces Vaj Koob kuj nrog lawv mus rau puag tom hav zoov lawm thiab. Ces nyob rau hmo ntawd cov Suav sawv daws lawv tuaj, ces lawv yeej tuaj txog rau lawv lub zos Naj Cab no. Ces ua cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moos tos yeej tsis hnov ib lub suab me nyuam yaus quaj kiag li, tsuas hnov lawv cov qaib cov npua uas lawv coj tsis tau mus quaj zom zaws nram tej qab vaj tsib taug tuaj xwb. Ces lawv txawm nkag ib lub tsev dhau lub tsev ua cas phob xuav xwb tsis muaj ib tug neeg nyob li lawm. Tab sis mas lawv cov tsiaj cov txhu tseem nyob plawg pes ntias, lawv cov zaub mov noj nyob hauv vaj hauv tsev ces tseem nyob pawg lug xwb. Ces cov Suav no lawv txawm tuaj mus nyob rau hauv lawv lub zos Naj Cab no tau li ob peb hnub, lawv txawm tuaj mus tua lawv cov tsiaj cov npua cov qaib no. Thaum lawv tuaj mus muab lawv cov qaib cov npua no tua noj tag huv tib si, ces lawv txawm muab lawv cov txhuv rau nyuj nees thauj los huv tib si lawm. Ces nyob rau li ob peb hnub tom qab ces Vaj Koob mam li hais rau lawv txhua leej txhua tus nyob puag nram liaj nram teb tias kom lawv nyob twj ywm nram liaj nram teb, Vaj Koob los mus soj ntsuam los mus saib seb nyob rau puag pem lawv lub zos, cov Suav lawv tuaj nyob rau pem lawv lub zos lawm los cov Suav twb rov qab tag lawm. Ces thaum Vaj Koob hais li no tag nrho rau lawv sawv daws xwb ces lawv sawv daws los kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Lawv txawm xav tias yog tias tseem muaj leej twg kam mus rau puag pem zos thiab, ces cia nws mus nws ntag. Ces Vaj Koob thiaj li hais li ntawd rau lawv tag ces Vaj Koob thiaj li los, lawv kuj ua tsis chwm ib los li thiab, vim yog lawv yeej tsis xav nyob nram liaj nram teb li. Lawv yeej xav xav kom muaj neeg los mus saib rau puag pem zos tso lawv yuav los mus nyob puag pem zos. Yog li thaum Vaj Koob nws los mus xyuas rau puag pem lawv lub zos, thaum nws los txog rau pem zos no ua cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag mus tod, ib lub suab tsiaj quaj xwb los yeej tsis hnov li. Vaj Koob los mam li los mus ncig xyuas lawv cov nkauj npua tej me cooj qaib ces lawv muab tej niag npua tej niag qaib tua noj tag huv tib si mus xyuas rau tsev. Lawv tej txhuv tej ces Suav yeej muab thauj lawm du lug tib si. Ho nyob li rau ntawm lawv cov tsev ces Suav kuj tsis ua cas rau thiab, Suav kuj tsis yuav muab hlawv los yog tias yuav muab rhuav kom puas txhob zoo nyob lawm. Vim yog cov Suav no lawv muaj pluaj siab lawm tias lawv yeej yuav tsum rov tuaj tua kom tau cov Hmoob no xwb. Ces lawv thiaj li tseg cov vaj cov tsev no nyob kom zoo li qub, nqa tej zaub mov khoom noj nkaus xwb. Ces Vaj Koob txawm los ncig xyuas tag nrho rau lawv cov tsev ces txawm muaj ib lub tsev nyob rau puag pem hauv zos, nws thiaj li tseem tshuav li ob peb hnab txhuv los yog nplej nyob rau tsev xwb, ho dua li ces Suav yeej muab ev lawm tag huv tib si. Tod hais tias cov nplej no Suav ho tsis ev los yog vim Suav cov nyuj cov nees ntawd, Suav muab thauj cov khoom ntawd cov nyuj cov nees yeej tsis tshua coob pes tsawg thiab. Ces twb puv rau saum cov nees lub nraub qaum lawm, lawv thiaj li thauj tsis tau cov nyob rau pem no xwb. Ces Vaj Koob txawm rov qab mus rau puag nram liaj nram teb, Vaj Koob mus hais kiag rau cov kwv tij sawv daws tias nyob rau pem zos yeej tsis muaj ib tug Suav li lawm, tab sis mas lawv tej tsiaj tej txhuv Suav yeej muab tua noj muab thauj lawm du lug tib si, tej me cooj qaib nkauj npua tej ces nyob ntsiag twb tau phob xuav cia lawm xwb. Yeej tsis muaj txog ib tug qaib ib tug npua yuav ua ib lub suab sab nyob rau qhov twg kiag li. Ho nyob rau lawv cov tsev ces Suav yeej muab lawv cov txhuv thauj lawm du lug tib si, tsev ces nyob cov tsev nqha nrig lawm xwb. Thaum Vaj Koob tuaj qhia li no tag nrho rau lawv sawv daws ces lawv sawv daws txawm quaj vig vwg xwb. Lawv sawv daws txawm sib tw hais lus zaws tias yog mus rau pem vaj pem tsev yuav muaj dab tsi los noj thiaj li yuav nyob thiaj li tsis tuag. Cia rau Suav tua los yeej yuav tuag, Suav tsis tua los yog Suav muab zaub mov thauj tag lawm du lug ces yeej yuav tsum tuag xwb ntag. Ces ua cas nyob kiag rau ob hnub tom qab xwb, lawv txawm los kiag rau puag pem zos no. Lawv los rau pem zos no ces lawv txawm muab kiag cov nplej uas nyob rau puag pem lub tsev puag pem qaum zos coj los sib faib. Lawv coj los tuav ua txhuv sib faib ib leeg ib nyuag qho, noj me me tos me nplej me qoob me loo puag nram liaj nram teb kom nws siav tso. Ces lawv txawm muab coj los sib faib noj. Lawv nyuam qhuav muab noj me ntsis xwb ces cov Suav no lawv twb txawm rov los rov qab tuaj ntag. Cov Suav no lawv mus tau li tsib hnub xwb ces lawv twb rov qab tuaj los lawm. Thaum lawv tuaj txog ntua rau lawv lub zos, ces Vaj Koob nws kuj yog ib tug neeg muaj pluaj siab dawb siab zoo thiab. Vaj Koob thiaj li hais kiag rau nws txiv pej xeem sawv daws tias, ua li no nej nyob ntawm no los, cov Suav no tsuas tuaj sau se tas li xwb. Ua li no nej tawm hauv lub zos no mus, cia kuv mam li nyob rau no tiv thaiv kuv tuag lawm los xij. Thaum Vaj Koob li no tag nrho rau lawv sawv daws xwb ces lawv sawv daws kuj txawm npaj zoj zeeg khiav mus tag huv tib si lawm, tsis paub xyov lawv khiav mus nyob rau lub zos twg lawm. Ces nyob rau ntawm Vaj Koob ces Vaj Koob txawm nyob twj ywm ntawd xwb. Nyob rau thaum cov Suav tuaj txog ntua rau lawv lub zos, ua cas lub zos no ces tsuas ntsiag to tas mus li xwb. Cov Suav yeej ntseeg lawm tias tej zaum cov Hmoob no nws khiav tag huv tib si lawm. Ces cov Suav txawm rov qab mus tshawb ib lub tsev dhau ib lub dua ntag. tshawb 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 tuaj mus txog ntua rau puag tom Vaj Koob. Vaj Koob nyob rau tom ib lub nyuam tsev me me nyob puag tom ntug zos xwb. Thaum lawv tuaj mus pom kiag Vaj Koob xwb ces lawv sib tw qw zom zaws ntag. Ces ua rau cov Suav ntawd los vij vog tag nrho rau Vaj Koob. Ces Vaj Koob txawm tawm tuaj rau nram zoov no, tuaj nrog cov Suav sib tham. Cov Suav mas coob tsis coob vij tag nrho lawv lub zos ntawd. Tab sis thaum lawv qw kiag tias nyob rau tom lub tsev tom no nws muaj neeg no xwb ces ua rau cov Suav los vij tag nrho ntawm Vaj Koob lub tsev. Vaj Koob tawm tuaj mus ntsia, pob, ua cas cov Suav no mus coob tag npaum li no li. Hauv lawv lub zos hauv ces Suav ces coob tsis coob mas nyob puv nkaus ntag 100 tawm leej nkaus. Nyob rau ntawm Vaj Koob teb leej nkaus xwb, Vaj Koob ntsia zoj Vaj Koob yuav kov tsis yeej lawm, tab sis cov Suav no lawv yeej thaiv txhua txoj ncauj kev tag nrho tib si lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li hais kiag rau Vaj Koob tias, yog nej cov neeg Hmoob ntawm no khiav mus rau dub ntuj twg tag lawm, ua cas ho tsis pom ib tug neeg Hmoob nyob rau lub zos no li, tsuas tshuav koj teb leej nkaus lawm xwb puas yog? Vaj Koob txawm teb rau lawv tias, peb cov neeg Hmoob hauv no lawv khiav mus tag lawm, kuv yeej tsis paub li nyob rau hmo no xyov lawv khiav rau lawv lub ntuj twg tag, kuv sawv los ces tsuas tshuav kuv teb leej lawm xwb. Kuv thiaj li tsis pom qab mus qhov twg, kuv thiaj li tseem nyob xwb. Thaum Vaj Koob hais li no tag nrho rau cov Suav, ces tus thawj Suav ntawd nws kuj yog tus thawj Suav uas nrog Vaj Koob sib ntaus sib tua dhau los nyob rau ntsug tas los lawm. Tus Suav ntawd nws hu ua Laum Cas no. Tus Suav Laum Cas no nws thiaj li hais kiag rau Vaj Koob tias, zaum tas los no txawm koj yuav tawv npaum li cas los nyob rau zaum no koj yuav dhia tsis dhau peb kiag li. Ces lawv sawv daws txawm hais li no rau Vaj Koob. Ces Vaj Koob kuj nyob nyob ntawd, ces Vaj Koob tsis pom qab ua li cas li lawm. Ces cov Suav no nyob li ntawm ob peb tug ces lawv txawm rho ntaj zom zaws nrov sib seeb los mus xwb ntag. Ces lawv txawm nam zog los rau ntawm Vaj Koob, ze ze ntawm Vaj Koob ib sab ces lawv hais kiag rau Vaj Koob tias, koj yuav cuab rau peb txiav zoo zoo xwb los yog koj yuav kom peb ua li cas xwb? Ces Vaj Koob txawm hais kiag rau lawv tias, yog hnub no nej tsis tuag ces kuv yuav tsum tuag xwb, yog kuv tsis tuag ces nej yuav tsum tuag xwb ntag. Ces Vaj Koob txawm rho hlo Vaj Koob rab ntaj thiab ntag, ua rau cov Suav no lawv siab siab ntsia tag lawv cav luag zom zaws tias, nyuag Hmoob no ib nyuag leeg xwb, nws muaj nplooj siab tawv tshaj plaws li thiab. Cia lawv sawv daws mam li muab tus nyuag Hmoob no tua pov rau lawv lub zos no ntag. Ces lawv sawv daws li ob peb leeg uas rho lawv cov ntaj los ze ntawm Vaj Koob ntawd, txawm thooj txhij txiav tuaj mus ces Vaj Koob txiav kiag Vaj Koob rab tom no tuaj mus. Thaum Vaj Koob txiav kiag tuaj mus nrog rau nws cov khawv koob nws txheev tib si tuaj, txiav tib teb tom hmo tuaj mus xwb ua rau cov Suav ntawd ces nyob li lawv tsib leeg uas rho lawv cov ntaj los tawm tsam Vaj Koob, lawv tsib leeg ntawd thooj txhij dhia tuaj mus, Vaj Koob txiav teb ntag tom no tuaj mus ua rau lawv cov duav tu tag nrho li tsib leeg ntawd ntag. Ua rau cov Suav ces sib tw ntsia tus twg los ntshai tag huv tib si. Ces tus thawj Laum Cas no thiaj li muab lus txib kiag rau lawv sawv daws tias nej tsis txhob ntshai kiag ntag. Txawm nws yuav muaj rab peev xwm npaum li no los peb coob npaum li no peb sawv daws tua yeej yuav tsum tua yeej xwb. Ces lawv sawv daws thooj txhij tuaj mus li 10 leej lawm thiab ntag. Lawv 10 leej tuaj mus tua Vaj Koob, thooj txhij tuaj mus xwb, lawv txiav lawv 10 rab ntaj tuaj mus. Ces Vaj Koob txawm dhia teb plhaw dhau plaws lawv cov ntaj rau puag saud, txawb ntua rau puag saum Vaj Koob lub qaum tsev lawm. Ces cov Suav no lawv tsis muaj rab peev xwm yuav dhia tau mus rau saud li, lawv nyob pawg lug hauv no xwb. Ces tus thawj tub rog Laum Cas no thiaj li muab kiag nws lub zeb xob coj los txhuam teb ua rau Vaj Koob lub tsev ces cig nplawm lam lug. Ces ua rau Vaj Koob dhia tib plhaw rov los rau hauv av no. Ces cov Suav no lawv thooj txhij mus nrog Vaj Koob sib ntaus. Ces Vaj Koob rub zog nws lub nrig ntaus tib teb tuaj mus ua rau ob tug Suav ntawd, nws thooj txhij tuaj tod tuaj, Vaj Koob lub nrig ntawd cia teb rau ob tug Suav, pov rhees rau puag tom Vaj Koob lub tsev uas cig nplaim loj loj tod lawm, ua rau ob tug Suav ntawd ces tuag kiag kub hnyiab tag rau puag tom lub tsev tod. Ho nyob li ntawd co ces lawv txawm nam zog nqa lawv cov ntaj fiav si los mus. Vaj Koob thiaj li txheev tsuag tsuag ib co khawv koob tag nrho rau Vaj Koob rab ntaj. Vaj Koob txawm txiav kiag tom no tuaj mus tib nta ua rau cov Suav ntawd 10 tawm leej. Cov caj dab ces tu tag nrho poob pawg lug rau hauv av xwb, ces tus thawj laus Cas no thiaj li ya plho saud rov los mus dua ntag. Txiav tib teb saud tuaj mus ces Vaj Koob muab kiag Vaj Koob rab los mus thaiv kiag nrov nreeb ua rau Vaj Koob txhos caug ntua rau hauv av, ua rau hauv av ntawd ces qawj tob li ib tshim rau puag hauv av lawm. Vaj Koob rov sawv tsees hauv los mus. Vaj Koob txiav tib teb tom no tuaj mus, tus Suav ntawd muab kiag nws rab los thaiv teb ua rau tus Suav ntawd pov rhees li ob dag rau puag tod. Tus Suav rov txiav kiag ya plho puag tod tuaj. Vaj Koob txawm dhia kiag tom no tuaj mus. Vaj Koob txawm rub zog Vaj Koob lub nrig ntaus tib teb tom no tuaj ua rau tus Suav ntawd poob thav nrov poog ncho pa lug rau puag tom qhov qub. Tus Suav ntawd nws ntswj ntswj tag nrho nws rov sawv tsees los ntag, ntuav kiag ib khaw ntshav dub nciab pov tseg rau av lawm. Ces nws txawm rov qab sawv tsees txiav kiag nws rab ntaj tod tuaj mus. Thaum no Vaj Koob ntsia zoj tsis tau lawm, Vaj Koob thiaj li txheev tsuag tsuag tag nrho ib zag khawv koob tso kiag Vaj Koob lub qe tooj liab tawm plaws nrov fwj hauv nws lub taub tuaj mus npawj rau tus thawj laus Cas no qhov pliaj tshab plaws rau sab tod, ua rau tus thawj laus Cas no nws cia li tuag kiag tib tug sov so zoo nyoos rau ntawm no xwb, ua rau cov tub rog Suav ntawd tseem tshuav coob kawg nkaus. Ces cov tub rog Suav no lawv cia sib sib ntsia vim cov tub rog Suav no lawv yeej kov tsis yeej tus thawj tub rog laus Cas no. Tus thawj tub rog laus Cas no nws tau tuag lawm ua rau cov Suav no lawv tau ntshai kawg nkaus li thiab. Ces cov Suav no lawv sawv daws koom thooj txhij los mus tua Vaj Koob. Ces Vaj Koob txawm teb plhaw rau puag saum lawv cov taub hau, txiav teb ntag rov qab tuaj mus ua rau cov Suav ntawd li 10 tawm leej ntawd caj dab tu tag nrho, tuag pawg lug rau av xwb. Ces Vaj Koob txawm mus nyob kiag rau puag saum lawv ib lub qaum tsev, ces Vaj Koob txawm hais kiag rau cov Suav sawv daws tias, yog leej twg tsis xav tuag ces kav tsij khiav rov qab mus tsev ntag. Nyob li ntawm Vaj Koob ces Vaj Koob yuav nyob ntawm no, yog leej twg muaj pluaj siab yuav tua Vaj Koob ces Vaj Koob yuav tua kom nws tuag thiab. Ho yog leej twg nws xav tias nws tsis tau xav tuag, nws yuav mus vaj mus tsev ces Vaj Koob yeej tsis cheem li ntag. Vim yog cov Suav no nws coob dhau lawm ces Vaj Koob yuav tsum tau siv lub tswv yim no ua kom cov Suav no lawv ib nrab mus tsev kom tag xwb. Ces Vaj Koob txawm hais li no rau lawv sawv daws, ces nyob rau ntawm qee leej qee tus ces nws kuj khiav mus tsev raws li Vaj Koob siab xav lawm thiab. Ho nyob rau ntawm ib txhia, ces lawv yeej tsis ntshai li ntag, lawv yeej nam qees los mus xwb, tab sis yeej tsis muaj ib tug yuav los mus ze Vaj Koob kiag li. Ces Vaj Koob txawm dhia teb plhaw saum lub qaum tsev rov txawb ntua rau hauv av no dua. Es thov noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob li ntu no kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Peb soj qab sib cog mloog txuas ntxiv zaj 14 tom ntej no. Yog li ntawd thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.